Sõites laevale väldi sõiduki juhtimist segavaid tegevusi. Jälgi meie töötaja märguandeid ja juhindu vastavalt tema korraldustele. Kui sind on suunatud kindlale rajale, hoia seda lõpuni. Vali sujuv sõidukiirus ning ole ümbritseva suhtes tähelepanelik. Jäta eelneva sõidukiga ohutu vahe. 0,5 meetrit on täiesti piisav. Nii mahuvad teised sõidukid samuti laevale. Enne mootori seiskamist veendu, et sinu ees olev sõiduk on täielikult peatunud. Kasuta parkimisel seisupidurit ning vajadusel tõkiskingi. Tõkiskingi küsi laeva tekimeeskonnalt. Tavareisidel võid jääda sõidukisse või veeta meresõidu laeva salongis, kust leiad nii kehakinnitust kui ka hulganisti head äraolemist. Lähenedes sihtsadamale, kuuled kõlaritest kapteni märguannet. On aeg liikuda sõidukisse või olla valmis jalgsi laevast maha minemiseks. Sadamaalale jõudes kasuta ümberreastumiseks selleks ette nähtud ala, mis on tähistatud liiklusmärkide ja teekatte märgistusega. Jalakäijana kasuta laevale sisenemiseks ja laevalt väljumiseks selleks ette märgitud rada ning ole autode vahel liikudes tähelepanelik. Meeldivat merereisi! Sinu TS Laevad!